Кӗркунне тунсӑха путмалли тапхӑр мар. Ҫанталӑк улшӑннӑ май чунпа канса кӑмӑла ҫӗклемелли вӑхӑт пуҫланать ҫеҫ. Симфони, опера, капелла шӑпах та лӑпланма, тавракурӑма аталантарма та май парать. Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли ҫӗнӗ сезона йыхравлать. Шыв мар юхать, тимӗр мар шӑранать. Кӗвӗ. Унсӑр пурнӑҫ та кичем. Кӗвӗре пурнӑҫ парнелекен тӗлӗнмелле вӑй пур. Классика кӗвви ҫыннӑн ӑс-тӑнне аталантарать, лӑплантарать, кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклет. Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли шӑпах ҫакнашкал юрӑ-кӗвӗпе савӑнтарать куракана, итлекене. Юпа уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче унӑн 52-мӗш концерт сезонӗ уҫӑлать. Хальлӗхе кунсеренех хатӗрленӳ пырать. Куракансӑр тунсӑхласа ҫитнӗ артистсем тулли вӑйпа ӗҫлеме, халӑха тӗлӗнтерме хатӗр. Вӗсем музыка инструменчӗпе пӗр шухӑшлӑ пулса кашни ҫыннӑн, кашни итлекенӗн чунне пырса тивме пултарнӑнах туйӑнать. Слушатель приходит. Итлекен пирӗн симфони оркестрӗн капелла концерчӗсене вӑхӑта ахаль ҫеҫ ирттерме килмест. Кун пирки эпӗ иккӗленместӗп те. Тӗп тӗллев ҫынсене ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ хайлавсемпе, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ композиторсемпе паллаштарасси. Хӗвеланӑҫ Европа кӗввийӗ вӑл Моцарт, Бетховен, Шуберт е вырӑс классики Рахманинов, Глинка, Чайковский, Мусоргский. Пирӗн тӗп тӗллев ҫыннӑн шалти туйӑмне, чунне туйса ҫак кӗвӗсене ӑнланма пулӑшасси. Ҫӗнӗ тапхӑра Микаэль Таривердиев хайлавӗсене тӗпе хурса «От первого мгновения до последнего» ятлӑ концерт уҫӗ. Ҫак автора чылайӑшӗ «17 мгновений весны» тата «Ирония судьбы» ятлӑ кинофильмсенчи чуна витерекен кӗвӗсем тӑрӑх пӗлет. Миллионы слушателей. Нумай итлекен унӑн кӗввисене, юррисене пӗлет, анчах та автор кам пулнине кашниех калаймасть пулӗ. Авторӗ вара Микаил Леонтьевич Тривердиев. Вӑл кинофильмсем валли ҫеҫ кӗвӗ хывман. Унӑн опера, симфони, балет, ҫӗре яхӑн романсемпе юрӑсем, скрипка, альта, орган валли концертсем те пур. Концерт сезонӗ Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче уҫӑлӗ. Тӗнче классикипе танах кӑҫалхи тапхӑрта чӑваш юрри-кӗввин концерчӗсем те пулӗҫ.